Emambia ya rero Jumatatu nigo Kenya Dairy Board inse yomo director Moske Josephine Omanwa uyo manyakaine muno mungine taya ara umoroberio bokwena na mabere gocha baroki wabe giskuru cyo boroso cia ibucha na sasati ekyo chonsi kireme bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira yo Josephine Omanwa aiga tolegetiga sasati primary iko tuachira singencho yo support ya balimi baito ba dairy farmers aso chole skuru ya sasati nero lekane naende nyora abana banyora mabere aso ko promote dairy farming in Kenya naende basimeke mete eyego promote climate change aiga boigo nigo basimeke mete eriweyemo ase chiskuru chonsi munentire yemo yokogenda no gochenja kwerire asabo igera chekobesire nene ase Stronga Industrial Park anene mono semete yechi avocado naboigo go promote ya climate change itukoli alero twaletire emete 500 ase skuru ya sasati twaleta na mabere asabana bonsipi be skuru ya sasati aibenyoleire naboigo nganda tole skuru ya ito ya ibucha asokorwe emete 500 eyewe chigosimekwa n'abantu baito ba Kenya Dairy Board ne county government ya Nyamira naboigo torwa mabere ase skuru ya ibucha kero mwana nyora mabere wetani abo ase ngenche industrial park yego chagegeti yesironga naleta chi avocado 100 ekereke kyo nigo Moske Josephine Omanwa asioria bene amaigerio gocha baremi ba mabere ase bunge ya West Mugrango ase wetani abaremi chimibere banyoro kwegeriwo kwo nigo moroberio yiga oragendre ase wikiyemo aiga ase chibunge chonsi me Nyamira ase abaremi chimisa na isato barasomiwe bosyo bogocha kwagacherwe Krimari Nyamira nse ya serikali ya Kenya Kwanza nale watebaiga bantu ba Nyamira ndobwato morori wo gosomya baremi asekere constituency twachakire litukoli alero ne constituency ya West Mugrango togosomeria Guardian abasomi baito nobara and the way to go ile yenye tunasikianga tukisema pesa mfukoni inaanzanga watu tukienda kwa cooperatives ndio mnaweza angalia bei yenu mzuri ekero mwanganjeire chikobate bechonzi bichichamo ngomera natole toile lirubase president tamatendo bwate besenke tomentere togolegalie gotaria mabere yasangeria mabere korwa sabaremi yaire Krimari ekero toenda tekwagache Krimari yetu kya Nyamira nigo mungine taya oyuboretie kero kibogimendre baso mwako 2022 aereranga na chiego tena na indo mwako 2027 ase kirogo ekiona gosabo Munyamira gosira serikali yo Moske William Ruto nje no mungine taya naboretie kirogo nindike koboria amagenda nacho nyatingo boria kirogo bona yo saba Nyamira ba minto moroche gasiane jetaimondo watenga para no muntu bwa magenderero kewe ka 2027 support ya so women wa mazingira tujiunge tupande miti Steven Nyarikie Mbonde Ensoko TV Nyamira.